mani tua Kalupa Riau ditunggu-tunggu Kanuti kidi otia Ai hopa kan? Dia dia selalu nak raja ni pamuruan na magasiani par tutu tung tuari ima di petuat ni layan namion senggi manian meninggal pun sangat lutuon dia mu nang soni dia musuh keluarga na tinggal honna di bagasan kesehatan do muraka pacarian tuari nang ro hors hamu selalu na butima rodo hami di bagasan bason ima di panading ni lai opu mida doli ito opu mida buru mamar lo jalo jaho laho patur durehon do maromba marubat sanggi malio Tuhan kesehatan kita ni umur oma pino parmon nalaho malen ubat asa sunang roh do pikiranmu nang dihamu salu nanya nak nami hauna dolu bapak ni si Romida bapak ni si Nehemia soni bapak si Yuda pangido aku di hamu na tolu memang dos do tahimu na sedan non dung di panading ni layon o pudolion lap tambah madu si tahimu marsian juo kamu marsi poda-podaan uno adong di ho bapak si Mida au di siakan butiro hamu anong do deba ala siakaan ko goman ko kata ala siakaan do abere tu so na huta do honon huele do chudehon ido gebi boy la do sutahin nami ro tu so iya pagi do nami di howan si Romida na burju do ito ala di basa ng baso dung di panading ni opumida dulion tambah maha burju om guda ito umat si Yuda pe burju hamu memang dosa taimu terlalu diho amakilah bapak si Nehemia Allah ndo kono ku betu ho nase den non tek kamar minggu pasti di alai mulayon molo hari minggu kembar sahur modok kata di Tuhan bodo bacari emang molo hari minggu long modom ikut gereja do ihuton yon ibu tokono puromidon iba pangido aku tuh nang dihamuna bertina dohon siang ma di bahasa kepas untuk keras kamu laho muda-muda inyon helakon dot beri namiot caluna asang gia tu pun ada yang nauli dihamu tujuh lacon dung di panading nyon layo pumidon di dosi tahita nahami buan ima ulos sadaman namu melihat tema di Tuhan tujuh lacon pe lambe Tuhan ma lasiroh aja dihita ganuk masalah be tarigot di si bombon nami berkayung pasanakin imah tanah imah nedokna putih mulai las baru mata kodak sopai
siap persiat marga silaban tung denggat dari baik kamu asasi matutu rohani Tuhan gabe mana ni luamuna di balian sinur mapa panamuna di matutu raja nami tung bertiga-tiga pihamu saya tirtur ma perdana namu mangomo mahamu ibur-ibur magurang mana mekmet laut songoni daking ulos na boy tarpasu pahami tuhamuna mangulusi anak me mangulusi bordo akari na mangitor dihamu tu pahon ni amat tanah mertua di bata laut songoni mena maludu ma dihamu banggawia parhorasan tu pahon ni amat tanah mertua di bata tu akari na mangitor jetuk songoni pena boy tarok kami hatana uli tuhamu las marohani amun saluh na nasa hasu babut ima gabe salawaros asahu sibulihami tortorhami tinahu aktio ana tu pangohatan bay mariham si tio las parom ramang matuhasatan hula-hula persiat di partua ni lain nami naung jumolo matuaon dohami turut berduka cita ala takas doho boto hami lain namion na burjudon para leale dada hulak kata satu di sana welu di beti layodo ala ni para lealion jinan yang dohonon nami di si marhiti partua ni layon di hamuna saluhuna hela berenami saluh nang boru nami lubo bui hodo hoito anggia jupang songon didok ngatua-tua di ho jaburu maijuk ma pado-pado jabu rumah korga di tongos debata mari pino parmon anak akan nabisu doh boru akan takas marroha asa sabam marohani botokku bengek maho dirok na tua-tua baltuk batu ni rumah baltuha mau batu ni sopo ngagawi lekon tangi aku tutuhan asalam tugabina dia nak kahela doh berena bel saluna las marohami tu dah las songoni mari hamu hela dohot berenami dohot borunami di haroronami di partua ni na tua-tua munaon lain namion fos dorohanami pasahato tuhamu asa tunggulam tu sadana rohamuna tua katik-kitikin naing roh bere kamu nion itoon nunggalam matua omma tanggung jawabmu siulah hono muna dukon sipul tasuaton lain naung matuaon tuingana parira persatokinani di haroronami nunga takasu pasahata minaking parbuai pir dalam nami matangiak tua mata debata anggiat jupang rihamu pir poki bahul-bahul pacamotan di partua ni lain nami on di pasus-pasus tua diamu pir todimu luju-luju do pangomoan tabani akabere hela lumobi tu hela dohot buruna sada ulos perhitian nitang yang ngamu itu amat tadebata anggiat di pasu-pasu Tuhan ngulungu ditabai gogo nak pacarian nak pacamota tujuan nyari jadi tuksongoni pena terpatu pahamian non manggongkom ma badam mudoh todim di pahopunami gabe tulah ibu-ibu rumah godang ma pahopui tugu-tugu muatong tua karina neng roh kajol mana bisu itu pahon ya mata debata jadi adorokso hupasahat buah raja nami adoksi dohono mutu uyanahatan nungwa sahat di patu pahamu lain namion marataran nabidang marluluan nagudang manggar ada nagok tusal hut raja nehuta raja nehula-hula raja dongatumu sa mahamu tu panggabian tapak mah itu parhorasan matutu raja nami terpahami di partuani lain namion asa di tua-tua siajur mula-mula siajur mula topak badamang majodi hami
godang mula-mula laus paduma dohot tu godak sobai. Aton ulos mahami tuhela boru dohot pahopunami margonggom mato dini hela dohot boru nami di solo margonggom pahopunami anggiat lihat penggabian lihat parhorasan si jaloni saluhut pinopar ni lain nami o tujulan ni hari baca kami godang penggabian. Baru lu to dinami majalo haroromu dinarohamu manobano bahami hula-hulamu di patu pahamu piso-piso lau pasangapon hami hula-hulamu di pertua nilai nami songoninang pasitua natonggi anggia matong lam tutonggina jaralam tutiona parnidamu di pasu-pasu Tuhan tuakari nanaing ro asa dohon naima songon naidok ngatua-tua bagot nomor halto mah dia gata di tongani robian horas mahami hula-hula mangaton tugabena hamu buru nami nalo matu tu raja nami asa situ buru dipakak mah tu situ buru hotang tu si hamu saluhu na pinoparelay na mangalaka sai pitor di tongos Tuhan tong dalan ni pangomongan matu tu asa si bulat nama lota matong las rohan nami dibain haroroni pinamuruan nami lau mangadupi kami asa husi pulih kami amak pada nami baik damang madihami godang hasahatan laus paduma doh si tio-tioi.
roh hari tu di bagas tikion di permoding ni opu ho midaun. Iya sipa seton nami tua muna bere nami. Tolu mak. Sadamai tu anak koni suhut. Sadamai tu namar hamaranggi. Sadamon tu boru. Ima sian hami tulang muna parsauli ho kamu mai dihamu bere nami. Mulai ada. Tahu-tahu. Siadu sejarah hatai kabere radiru kami. Alai hamu mana mangatur hotsa mangsud dia pancalon. Pamurun nami. Takas dutu tu di jojo muna tu kami. Perlu movi ma hula-hula muna si soba-soba nomor tolu. Di salani tu di kami. Perlu movi ma di nok pesak nam nak kaning emen nomor ludu. Badi taban itu tu pacaton nami ma ima ulus teruk rabu ulus nagajang tua muna salu na bere nami. Jadi dudus di tahita batong ma hu kurahon jumlah nak obat biji mak kolak helai mai sakami hula-hula sopa-sopa tulu Setawi datulah. Badang godang mulai-mulai las padu ma tu godak sopa-sopai. Gajang nagajangi do stor rabui badang ma godang na hopang
suan non obar jak katohonanna unang adong akan amar salada kan aku parumen telumowi dihita saluhna narong dison aladong dono yang hatopatan yang dison dangalani godangna gawe di pariahan dangalani otikna gawe di tudal hos saluhna hitabonan di hasuton nai peraja nami dinong lasbada dohoton dinami nong risa misaluhna diulo si hamuna dihami anak komuna tohori nakaning ditulaku dihula-hula nami sob basada molosong nasik pepe mikiran ditulang ngadong dus ni rohan nami dohok buk geleng mitulang dia kapajalon ni ulos sopat lebari nakaning dang nagabe makurangi itulang posorohan itulang ano pehopat orang balia sematulang posorohan yakatulang akabuhi nasi dan yasetano parsirahani ro tubonani pasukito semergugu daw tulang manonahon nasida ala huboto do langsung sakkan dia hula-hula secalo sopa-sopa tapu bulun do tutagaol molotuk sesopenan akai beremi dot ibe beremi makorasi mator dimuna pasoton amat tanamat tuda ama pada nami sabor tami lau pasahaton piso na gajang piso na balga tu hula-hula nami songol lau pajagar honda tu nami bedamang amat nopat pariban nami si jalo soba sada soba dua soba tolu dohot dirajai mata narami wicar si manuk kalit raja nami dihamuna na hotak kami di pogoni alamano asa buat kamu na hami martongan itami yang pasahat tamu tu amarupan di debata dihami si hasuto bulu telumovi di peparan di dahangon
asa tubuan anak naso tubuan anak molotung adong akan milas di pamatang hami anak kemuna saluhuna tanggal metong dang kuboto hami piut maidak kuboto hami dia kasobani adat nami sobani humami akatulang natulang opung doli opung baru otik sosadia pe nahubai kami songon piso tuhamuna lasma rohani badan muna lasma rohani todimuna lasubai kami nakaning pajagar hokamuna masih tuak natongki muna molo tu pihak katulang natulang opung doli opung baru dirajumi rohamuna hami anak komuna nama kulit saitab mana dihulit tujulan narion asa dohonon nami ma disibainon ini tangan nami nakaning asa titim mana ditopa golang-golang lau pangarahuna otikso sadia penau pasatami gudang ma dihami aka makorhon aka pasu-pasu songoni maraja nami ulus rabu ulus nagajang dalam temai tutu perhatian nami mai majalo tangiak siya namat na nomor 2 di bata terlumubi ma tuhamuna sa luhutna pinopar ni na dua-duon asa anggit matutu gajang mabarita gabi bajang garita horas dihamuna sa luhutna pinopar ni na dua-duon tujulan nyaron marite-ite tutu di naroma hamu di nalaho mano-mano bahami di sa luhutna naupatu pahami takas matutu merbunga-bunga tangan nami di baik kamu hidok na tua-tua di hutirmena daka-daka meridikam ma ibing-ibing rohamu tutu mano-mano bahami hula-hula muna laos udur dohamu mangalion ringgit situara songo persiduat naltung binami alani diamuna raja yang guru nami donon nami masong katan si tua-tua tuhamuna pinaktukon hujur ma di topi ni tabian tu dia mangalak ka salu namang guru nami satu sima dapotan persaulian tutuk sahab be ulau tabala ditikyon toktong ma apon nami terlumobi ma di pangapuan di ulau tasadarion nunga tuktakas tutu siya nasogot sahak ro ditikyon nunga jojor pasahaton hata nauli hata nadinggan tuhamuna saluhuna bona di suton nami alani mangido mahami tutu amat tanah bertua de bata asa tukus me tukusam muna abing dia bayang muna jala tuat dia baramuna akkah tapasu-pasu na pinasaat na kamataraja inata sori pada suak songoni manang hami raja ni hula-hula muna dono nami masongkatan di situ tua nama do turtumay na dur tiomay na lote hata pasu na pinasaat ni akamataraja do inata sori pada apuan muna may martungan ni jamu si monang-monang ma raja namang buru inata na moraboru terlumobi mahamuna diraja ni dongas sahutanami di noksikop acara panortoron hami siap bonani hasuhuton mangapu nauli mangapu nadenggan asa putong di hami hasangapon dot hagabion parjolo sahali hami keluarga besar opuro mamida opumida mangido maaf tuhamuna turaja ni dongas sahuta turaja ni dongat tubuh turaja ni ale-ale turaja ni pariban tarlumowi masaluhuna turaja ni hula-hula nami mana tahu adok pak kuling kami mana pelayanan nami tuhamuna saluhuna na hotak kami mangidoma pami paparan ni opumida siani pardolion dijalani katulang disipanganon na hupatu pahami nakaning sipanganon na sosadei pamurna semetok tudagik saudara lau tubogi si balo makipulu may sipanya koliholi marsikan isikan nama katulang na diulani tangan namin na dibalian molo tu pedi rajumi rohamu na hami nama kulit tabba mana diholit tarsingot di sipanganon na upatu pahami na kaning na lau panganota lau doho lo pamangan narian doho ditanggo-tanggo jabar nabalgan na upasatami na sosadei lasma rohamuna lasma rohanito dimuna asa titim mana ditopa golang-golang lau pangarahuna otikso sadia pinakanik sipanganon na upatu pahami tuhamuna gudang madihita salhuna pinasuna los di bagaza sadarion diliak kamuna hata pasuan hata panggabian di pasahat tamuna muse tuhami bonani hasuhuton ulos ito burabu na ditonon niya kanatulaku mangalinggomi mayatong di posiniari mabanalas may dingaliniari makira may di anak tuburo si tatas baju-baju manggora mayatong di boru batu buarro dia kadihami saluhuna tubuan anak mana so tubuan anak tubuh boru ma naso tubuh boru
asapun nami mapanggabian parhorasan naung di pasahak muna tuhami di parsormatuan ni natuton asa marsuan maparsuan toho di toru ni gadu-gadu hata pasu-pasuan naung di pasahak muna risma hami sadabe ganup marsada-sada peparam nami dia kapaparamuna dapota pasafasu asa cuma ni 10 bitu ma tujuh mani 10 alu hata nauli hata nadengkan buanon nami metong jalapon nami hot martongan ijabu asa tutumay na dur tio suara ni lote hata pasupang gabian na di pasamuna sa unang mamuba sa unang mamose asa sa masolu sa matupatean nunga di pasatamuna hata nauli hata nadengkan horas mahami luhut jala gabian noy piamang hula-hula nami asa hujalo hami tortor nami lahu mabuhuli di tortorta tahaliangi manon dangot tuluhali duksai tahaliangi pas manon anonggo kumadani hudul mai tadi tempat tuluhali nah hula-hulat tama nalau majobu parbue itu hita si majujuk tasoni ama pada nami neng bulan nami macara nami di panortoron di somma kodang mula-mulana di somma kodak sopa-sopana di somma kodang liana di somma kodang marmemena asa monang kami maralohom musuh dalu kami maralohom musuh dia kana hurang lebih dia kapacakon nami ditutur baidang mamana opartusi si dolu kodang si bito kodang baidang mama
keluarga. Alana dak sanga kana posota patu pahon songon ganti keras bunga. Jadi mulut tung pe songon ganti keras bunga hupasata misya kuria. Badit uruhan nami disilas maruhamuna macakon. Unang alan di gudangnya gabi dipariahi. Alan notik na gabi tinggal hon. Sonari holong na siya tuatedo tapake. Siyan huria la songoni nang dongan muna. Siyan seksi. Inasada ina dua. Immanuel. Mulut tung peang pe kasih tatuten nasida. Patong ma di son hupasata mi. Ate. Las maruh. Tulu pulopat. Nasa julma ikon mate ikon mago sibuki. Namangulu ikon mate asa tungtingkan musi. Daging odo gabi bakke jala ikod do malaki. Asal sugut bangkiti tuha sangapun naing. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di purbadia. Amin. Ahu dohai heon dohot hangoluan nina Tuhan Yesus, namangolu naganup na porsia diau atik pe mate ibana. Jaladang mate be ibana rodi saleleng nileng na. Amin. Matang yang mahita. Ale Tuhan debata ama nami na di banua ginjang. Nunga dilehon ho anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matian alani dosa nami. Jala di panguluho do ibana asa dapotan hati goran dohot hanguluan hami. Asimaroham di hami. Saya jari jala apuli mahami. Asa unang mandele hami alanong di jauho dongan namion. Patogu maha porsiaon nami jala pabengit ma rohan nami makirim di hanguluan sogot. Asa unang mengandungi hami songon si pelebegu na somar pakirimoni. Say taiti marohan nami tuho ay hodo si pangapul jala hodo haposan nami. Namar sigatung tuhodo hami sa ro di hasusuda ni buhal nami. Amin. Tusineng laho muliau asarap dohot Yesusau. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong dari bata ama dohot persawaran itu perbiadimnya ma madongania musalhutna. Amin. Huriani Tuhatta secara khusus tu keluarga hasuhuton namarabot ni roha di panading ni amang nataholongi ima amang opung romida sianipar nasarumatuon dinalau pataruhotot tanma amangon tu inganan persetokinani didongani hatan di batama ibana jala di pagugui hatan di batama hita saluhutna talmo bihamu keluarga ima hatan di batana nanianet di surat Yohanes bindu 10 sada ayat 25 rodi ayat 26 songonon hatan di bata
Dongi nina Jesus mamandok ibana. Ahu do haheheon dohot hangoluan. Na mangolu do na porsea diau. Nangpe mate ibana. Jalaganup na mangolu. Jala na porsea diau. Nasotu pamate ibana sa leleng-leleng na. Porsea do hodisi. Jawab Yesus, akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percaya kepadaku, ia akan hidup walaupun ia sudah mati. Dan setiap orang yang hidup dan yang percaya kepadaku tidak akan mati selama-lamanya. Percayakah engkau akan hal ini? Jadi suku-suku mana manginang langsung maisian pemangani Tuhan Yesus madok koni. Percayakah hal ini? Nah hidup disi bahwa Yesus do hangoluan. Jadi parjot sahali yang manginang dihita saluhutna nahina holongan. Beruntung kita percaya kepada Yesus. Sangat-sangat beruntung kita menjadi orang Kristen. Songo nahudok naturisada bahwa setiap orang percaya kepada Yesus kita adalah orang yang spesial. Betul. Sekian banyak manusia di muka bumi ini, ikon tilikon imana do hita, dang nai sedonian hita teh manginang, perdosa dunia hita teh. Gudang dope agak leon, lau mangaradoti, mangulah no hatani Tuhani di perdalanan di ngoluta manginang. Alani haga leoni do manginang do tahurangani jojot do topu hita mardosa. Alai dang di bereng Tuhani do hado sautai manginang dang nama dokon murah-murah hita mardosa. Alai alan nunga sakak ni Tuhani manilik kita ise do hitaon sesitong na pardosaon ai ikon pilito ni mana do hita. Ikon dijoputipana do hita bahwa ikon odo anak kok kuna waholongin. Ikon odo halak na teristimewa sian halak na di portipion. Maka ikon udokon matuhita sungguh luar biasa, kita adalah orang yang istimewa. Kita teristimewa. Maka oleh karena itu tinggal itulah tugas kita di dunia ini adalah sepanjang kita masih ada adong dope hosa di pamatangon na manginang memelihara keistimewaan itu. Memelihara ima pake ngolu nani halomohon ni debata. Dang pake saus, dang pake bakso. Ikon ngolu nani halomohon debata do ido ya lau memelihara keistimewaan itu. Makanya tak kasih do Tuhan Yesus tu akan porsia au do hangoluan. Dang adong manang aha bejol mana belga di potibion sian Adam. Bahkan Henok sendiri doh Elia na langsung nakok tusud guia manginang dang berani manambadok songongi. Holan Yesus do ala Yesus do hatani Tuhani doi nagabe jolma. Gabe daging ibana pikiran ni Tuhani do nagabe daging ibana. Dan mungkin besirang imana sian Tuhan itu sian pikiran nai ala berani mana kon ido alasana ido desarna idokon bahwa audo hangoluan ala imana di bata. Jadi molonunga di bagasan Tuhan Yesus dohita manginang on managabe sada sihala sonota. Ini yang kita sukacitakan manginang karena kita ada harapan dan kepastian. Bukan lagi mudah-mudahan. Sudah ada kepastian. Maka oleh karena itu untuk mencapai ke surga nanang pinarade Tuhan itu hita. Songona dok dapat dari Paulus bahwa kematian itu adalah keuntungan bagiku. Artinya amangon pos maruhamuna unang mabiar amang inang talmobiho inang
opung mida boru ya di kota taruana mangon unang marsa beinang ya unang marsa beinang tarumobi songonipe peparana akayana konna boru dohot hela kaparumain kapahopung unang pe marsa kamu nungara markelas ini roha sudah bersuka cita opung sekarang bersama Tuhan Yesus. Ya, karena itu pesan kepada kita semua nangsa dihamu saluhutna secara khusus keluarga natin adikon yang amangon songonan haporsiaw na mangon ikon toktong dohita hot di bagasan haporsiaw di Tuhan Yesus manangah hape godaan manangah hape tantangan yang ngolu ikon hot mahita di bagasan Tuhan Yesus aladang adong hangoluan di luar Tuhan Yesus. Kupastikan, saya pastikan itu di dalam iman kepada Yesus tidak ada kehidupan di luar daripada Tuhan Yesus. Jadi molotung kaluar hamusian Tuhan Yesus sama nginang ba mago mahadong oluan ni. Holan Yesus sudah mata kono audo hangoluan nang me pemate hamu alai mangolu do di hangoluan ro di saleleng-lengna. Ima pesan. Ikon hot mahamu makaporsiaw di West Tuhan Yesus idongani aka ulaon pangalahon roha namar siya holongan lumobi akan namar donga tubuh hahaanggi ikon saling mendukung ikon marsia holongan marsi togu-toguan lumobi di pudiani amangon molo ringgas amang margereja salelengon ikon lam ringgas mahamu amang inang margereja talumbobi aka yanakonna pahopungna ikon lam ringgas muse margereja martuhani ima pesan sianuria dohot apul sian kami yang menginang pos maruhamuna di parborat yang mangon nunga marlas diroha ibana sai Tuhan ima masuk famusolahutna amin 25 ditik kimaret dan nunggu pasatami pertiket tua muna laho mamerek terakhir ayah malungun doro hakku mandapoton debataku asadi lopung naau. Yesus Kristus nangis itoru si opuni. Yesus digan roti kiku asabor hak matodiku lau marnida bohimi Yesus anak nai. Dosa nasi terbaik madua au.
turun. Oke. Oke. Angkat dulu. Satu. Sonang mamodom hona mertuai na maradian sian ulau ni. Nani ulamu di hajul maun jalan nama yuto tu surgo. Ale martaun sianipar, siantano do parmulani dagingmu, mulak mai gabetano, alai Tuhan debatana mano paho, doh Tuhan Yesus Kristus mapaluahonku sian dosa, doh ton diperbadia nama jauho Tuhan ngoluan nasora sudah, ima mangaramoti orbu ni makem paimaro ari parpudi. Amin. Martua doa kana mate marite hite Tuhan ni olat nion olo ni naton di asa maradia nasida sian aka ulau nai ay namang yutu nasida do aka nani ulan nasida. Amin. Matang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami nadi banua gijang. Odo handa bata na puna hami rodi sudeng olunami. Sailehon mahiras ni roha di hami, asa marlas ni roha hami paimahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sa isahat utanganu maton din nami dohot daging nami, asa unang lilu hami di ujung diajal nami. Sailehon ton dimi manugunugu hami, asa diramoti hami moloh bolus hami rura nilinggoma ni hamatiani. Asi maroham, kita masuk mahami sogot wasonangan na sundenggani. Amin. Ato lang so marenti kita, nilihan masih itu keluarga madapun tanong mariti hiti ni bata ama anak. Koran ni nang. Mangolu bahenon itu hakku, haleluya, haleluya. Ramadok mahita, alila manang bagi jauh, saya berbahagia makwamu, saya Roma harajaumu. Saya saat malam meniloham di betul semua bagi jam. Leon mari kami sadari namun setiap hari. Saya sama dosa nami semua penisa nami. Dosa di dong nama dosa Tuhan. Nang kami tujuan untuk bangunan. Kalua maham setengah. Aing mohon ampun jauh. Doa Tuhan. Roh dia sangat saya dilengina. Amin. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus dohot holong yurade bata ama dohot parsaoran itu diperbadia mamadongani hamu. Amin. Pelakana tuaso nangani, tuaso nangani.